15h, 16h, Flavie Flamand sur RTL. On est fait pour s'entendre. Eh bien bonjour à toutes, bonjour à tous. J'espère que vous avez passé le plus agréable possible, le plus doux possible, le plus reposant possible le week-end. Et comme toute l'équipe de cette émission, je me réjouis de vous retrouver là, tout près de votre poste, chez vous, dans votre voiture, dans les oreillettes de votre smartphone, dans votre bureau, là aussi, devant votre écran si vous avez choisi de nous suivre sur rtl.fr. Bref, on va se faire du bien cet après-midi jusqu'à 16h et je vous remercie de nous emmener partout où vous allez. À vos téléphones pour vos témoignages et vos questions au 3210, à vos tweets, à vos messages sur Facebook. Cette semaine, nous aurons beaucoup à partager et ça commence justement dès maintenant avec un sujet qui touche 15 millions de Français. On s'aperçoit qu'on aime quelqu'un quand on trouve à ses ronflements quelque chose de musical, de tendre, de céleste, a écrit le romancier et biographe Jean Chalon. Pas sûr que celles et ceux qui partagent la vie et les nuits d'un ronfleur aient la même vision des choses. Alors quelles peuvent être les répercussions pour les auteurs de ces bruits sourds et les personnes qui les subissent? Comment réussir à dormir avec un ronfleur? Quels moyens peuvent venir à bout des ronflements? Si, c'est possible. Et ce sont nos invités qui vont justement nous le proposer et puis surtout nous le prouver cet après-midi sur RTL. Jean-Loup Dervaux, bonjour, merci d'être avec nous. Bonjour aux auditeurs. Vous êtes ancien assistant des hôpitaux de Paris, ancien chef de clinique, auteur de l'ouvrage Arrête de ronfler, comment l'aider à s'en sortir aux éditions d'Angle. Alors, est-ce que déjà le simple ordre Arrête de ronfler peut avoir un impact sur les ronflements de son conjoint? Parce que c'est quand même à court terme, non. Bien sûr. La première chose à faire, c'est de faire réaliser au ronfleur qu'il ronfle. D'accord. Parce que c'est vrai que les ronfleurs, parfois, le nient d'ailleurs. Bien sûr. Oui, on a des messages qui nous disent, moi je ne peux pas savoir si je ronfle parce que je dors. La première étape, c'est de mettre le ronfleur face à son ronflement. C'est un petit peu compliqué, vous serez d'accord avec moi. Comment voulez-vous soigner quelqu'un qui est persuadé qu'il n'est pas malade? C'est une maladie, le ronflement? Ah non, là c'est une image. Non, une maladie. En fait, ça va du simple trouble fonctionnel à un état maladif. À vos côtés, Jean Abitbol. Bonjour Jean, merci Bonjour. d'être avec nous. Bienvenue sur RTL. Jean Abitbol, vous êtes ORL, vous êtes phoniatre. On a dans nos bureaux l'Odyssée de la voix, c'est votre dernier ouvrage chez Flammarion. Oui. Qu'est-ce qui se passe en fait quand on ronfle, Jean Abitbol? Alors au point de vue du ronflement, il y a deux entités relativement simples. La première, c'est le ronfleur qui ronfle avec une pathologie réelle, donc ça peut être une maladie en soi avec des apnées, et là, sa vie est quelque part menacée dans son avenir. Puis le deuxième, qui est quelque chose aussi d'important, c'est sa vie de relationnel dans le couple. Et à ce moment-là, il va quelque part empêcher l'autre de dormir. Et on a deux pathologies là. Donc ça veut dire qu'on doit soigner et le couple et le ronfleur. Absolument. Et dans la consultation d'un ronfleur, on fait toujours venir la femme ou le mari, de telle façon à comprendre pourquoi l'autre ronfle. Parce que très souvent, il vous dit, comme on vient de le dire, comme mon collègue vient de vous le dire, « Ah non, je ronfle pas ». Et l'autre, à ce moment, c'est superbe. « Mais comment tu ronfles pas ?»« Non, mais attends, à 2h du matin, tu m'as réveillé. »« Mais attends, ça c'est une idée. » Je dis doucement. Expliquez-moi ce qui se passe. Vous faites thérapeute de couple en fait, Jean Abitbol. Non, mais il y a quelques questions à poser relativement simples. Est-ce que quand vous êtes au volant, au bout d'une heure, vous endormez? Oui. Ah bon, très bien. Et puis finalement, le matin, vous réveillez, vous êtes en pleine forme. Ah ben non, je suis fatigué. Ces deux simples questions font que quelquefois, les gens disent ah ben c'est peut-être le fait que je dors mal la nuit. D'accord. Et on ronfle quand on dort mal la nuit, en fait, Jean Abitbol, ou le ronflement est plutôt synonyme d'un sommeil profond et serein? Il y a 3 stades de ronflement, pour faire les choses relativement simples. Il y a un stade dans lequel, effectivement, c'est tout simplement une gêne classique au niveau du nombre de décibels, qui peuvent aller quand même d'un bruit de voiture à un Kingston. Hein. D'accord. Ah oui. Quand même. Le deuxième, c'est où on est vraiment... pas forcément la même chose. Non. On est relativement gêné, mais pas trop fatigué. Puis le troisième, et à ce moment-là, oui, on est dans la pathologie. On a reçu un message de Bernadette. Horrible un ronfleur, impossible de dormir, même avec des bouchons d'oreilles. Le bouger, le remuer, rien n'y fait. De quoi piquer une crise de nerfs, c'est affreux. Ça veut dire effectivement... Tout est dit. Oui. Ah bah oui. En plus, le ronflement est un bruit basse fréquence. Donc, il traverse tout. Vous mettez un ronfleur dans la pièce d'à côté, vous l'entendrez quand même. Il ne faut pas croire que ça isolera ou que ça vous isolera. Mais c'est effectivement, comme dit le docteur Abitbol, c'est un problème de couple. Est-ce que c'est un problème plus masculin que féminin? On a beaucoup de messages de femmes qui se plaignent des ronflements de leur mari plutôt que l'inverse. Est-ce que le ronfleur vient tout seul en consultation? Bien sûr que non. Il vient traîné par son épouse. Allez, dans le cas le plus classique. Donc les hommes ronflent. Oui. Jean Abitbol? Oui, il ronfle environ, disons, 30% des femmes pour 70% d'hommes. Là, il n'y a pas d'égalité, heureusement pour vous, mesdames. Oui, et puis alors nous, on ronflotte. Et vous ronflez, oui, c'est beaucoup plus élégant. Voilà, c'est beaucoup plus classe. C'est beaucoup plus élégant. C'est parce qu'on est gentil. C'est presque attendrissant. Mais quelles sont les femmes qui vont ronfler?
Ça, c'est intéressant. Ben, je vous Pourquoi demande. un homme va ronfler beaucoup plus qu'une femme? Une femme va ronfler d'une part, parce que habituellement, ce sont des femmes qui fument beaucoup. D'accord. Et là. Deuxièmement, où la consommation alcoolique, entre guillemets, est relativement également importante. Et troisième point, chez la femme, qui est une catastrophe pour elle, c'est qu'elle vient de vous prendre 6-7 kilos. Parce que je me suis laissé aller. C'est le surpoids. Et le surpoids fait que la c'est pression. terrible. Et là, je me mets à ronfler. Alors, on a la totale. Et là, cette pauvre dame voit avec son homme, son amoureux, qui lui dit, écoute, tu ronfles. Et elle dit, ben non, ben peut-être. Et quand on l'a fait tout simplement mincir de ces quelques points en trop, eh bien, elle ne ronfle plus. Très bien. Alors, on va se retrouver dans un instant, si vous le voulez bien. On va donner la parole à Caroline. Caroline qui nous écoute régulièrement de Martinique. Ça nous fait bien plaisir. Et Caroline va pouvoir intervenir sur cette antenne et vous poser des questions. À tout de suite avec vous sur RTL. 15h, 16h, Flavie Flamand sur RTL. On est fait pour s'entendre. Avis aux ronfleurs, aux ronfleuses, avis aux maris de ronfleuses, avis aux femmes de ronfleurs. N'hésitez pas à laisser nous des messages aujourd'hui. Et puis peut-être qu'on va même vous apporter des solutions avec nos invités qui sont Jean-Loup Dervaux et Jean Abitbol. Un tweet que nous avons reçu en direct sur Twitter évidemment. Mon compagnon est un ronfleur, nous écrit Daphné, mais l'amour nous ferme les oreilles. On s'y habitue même si je m'endors difficilement parfois. Alors Daphné, ce serait sympa de nous expliquer depuis combien de temps vous êtes avec votre compagnon, parce que au bout d'un moment, c'est vrai qu'au début on trouve ça presque musical et sympathique, et puis au bout d'un certain temps, ça devient extrêmement agaçant. Alors Anne propose des solutions, faire chambre à part, c'est la seule solution que j'ai trouvée. Voyez Daphné, ce qui va vous arriver si vous ne réglez pas le problème du ronflement de votre mari. Bénédicte qui va dans la surenchère, faire chambre à part, et encore parfois je l'entends ronfler à travers les murs et même avec mes bouchons d'oreilles. Alors Jean Abitbol, Jean-Loup Dervaux, visiblement, vous connaissez très bien ce profil de femme de ronfleur qui n'en peut plus. Jean-Loup Dervaux. À la longue, oui. On a beau avoir beaucoup d'amour pour son conjoint. C'est sûr. Au bout d'un certain temps, ça irrite quand même un petit peu. Hein. Jean Non, Abitbol. mais alors, elle dit, Oui. elle le supporte. Oui, Daphné, c'est gentil de sa oui. part. Mais lui, ça peut tourner mal pour lui. Alors, C'est ça qu'il faut voir. la santé, vous voulez Bien dire. sûr. On va en parler de ces fameuses pathologies. Jean Abitbol, vous vouliez déjà réagir à ces messages que nous avons reçus Oui. de ces femmes au bord de la crise de nerfs? Oui, parce qu'il y a une chose qu'il faut savoir. Ça a été utilisé dans certaines souffrances de l'autre, notamment pour faire épuiser dans certaines prisons, c'est le bruit. Le bruit devient agaçant, devient quelque part obsessionnel quand on entend ces bruits. Et des gens qui habitent près d'une autoroute, près d'un élément extrêmement bruyant, deviennent dépressifs. Et ce ronfleur, entre guillemets, sans le vouloir, crée la pathologie chez l'autre, qui est une pathologie associée, Oui. et auquel on n'y pense pas. Je me sens pas bien, moi je ne ronfle pas, il ronfle, mais je suis dépressif parce que ce bruit ne lui a pas permis également d'avoir, et c'est l'élément clé, C'est ça. l'élément clé, c'est un sommeil récupérateur. Car de quoi parle-t-on? Un ronflement, oui, mais ronflement existe seulement et seulement si il va perturber ce sommeil récupérateur. Qu'est-ce que ça veut dire? Ça veut dire que pendant la nuit, c'est magnifique, l'homme, c'est magnifique, l'être humain. Pendant la nuit, lorsque l'on dort, on récupère ce qu'on appelle notre dette en oxygène. Eh bien, si vous faites des apnées nocturnes, si la nuit vous arrêtez de respirer, eh bien cette dette en oxygène n'est hélas, entre guillemets, vous ne l'avez pas remboursée. Donc vous en souffrez la journée et vous en faites, l'autre s'en souffre également. Voilà, et les dommages collatéraux chez effectivement les épouses ou les époux de ronfleurs qui finissent par se retrouver atteints, parce que quand on dort mal, on va en parler des solutions. On va en parler d'ailleurs avec Caroline. Bonjour Caroline, bienvenue sur RTL. Oui, bonjour tout le monde, bonjour à toute l'équipe. C'est chouette de vous entendre Caroline, parce qu'on vous retrouve régulièrement sur les réseaux sociaux, notamment sur Facebook. Moi je lis vos messages très régulièrement, merci pour votre fidélité. Merci à Mais vous. ce que je ne savais pas, d'ailleurs c'est l'occasion pour nous aussi d'embrasser tous nos auditeurs en Martinique, ce que je ne savais pas c'est que vous nous écoutez la nuit en podcast. Exactement. J'ai Pourquoi pas le choix puisque mon mari ronfle depuis quelques mois. Mais c'est fou ça. Alors c'est pour ça aussi qu'on est encore plus écouté la nuit, et ça on ne le savait pas. C'est une très bonne solution, ça me fait très plaisir de pouvoir vous C'est accompagner. la seule solution que j'ai trouvée puisque avant, il ne ronflait pas. Donc moi je suis une lève-tôt et une couche-tôt. Donc, et lui, c'est un couche-tard et un lève-tôt. Donc déjà, changement de rythme. Voilà. Donc petit tous les soirs, décalage. il me dit je me couche tôt comme toi. Je Mhm. lui dis il n'y a pas de souci, mais bon, il se couche très tard. Et en fin de compte, j'ai constaté qu'il commence à ronfler quand moi je suis dans une phase de demi-sommeil. C'est-à-dire qu'à 2h30, 3h du matin, lui dort comme un bébé. Donc je pense qu'on l'entend jusque dehors, de toute façon, je lui ai dit.
Mhm. et moi j'ai fini ma nuit. Alors, on en rigole, mais est-ce que Oui, ça vous mais- perturbe et est-ce qu'effectivement c'est difficile à vivre pour vous, Caroline? Alors pour moi c'est un petit peu difficile parce que même en comprends. étant une lève-tôt, donc je me lève, hein, je vais regarder ce qui se passe dehors, mais bien sûr il fait nuit, il fait très calme. Donc je mets une machine, j'ai essayé le verre de lait chaud, j'essaie de me rendormir, je lis, bon on tourne en rond dans le lit jusqu'au moment où on prend son téléphone, ses écouteurs et puis on attend que la nuit se finisse. Sauf qu'au moment où on va s'endormir, il est 5 heures du matin, donc il faut se lever. Ah, c'est difficile. Et puis, à un moment donné, ça a un impact. On en parlait évidemment avec Jean-Loup Dervaux et Jean Abitbol. Caroline, ce que vous avez noté chez votre époux, c'est qu'il ronfle depuis seulement quelques mois. Oui. Est-ce à dire que c'est une découverte? Ça ne s'était jamais produit auparavant? Non, parce que je pense qu'il a changé de poste il y a 1 an, donc il Oui. travaille beaucoup plus. Oui. Donc je pense aussi qu'il y a le stress qui joue dessus. Oui. Donc comme il me disait qu'il ne ronfle pas, donc avec mon fils et mon beau-fils, on l'a même enregistré. Parce Oui. qu'il y a des fois, c'est impressionnant. Oui. Et donc là, il a quand même pris conscience que ça pose un souci, donc il s'excuse auprès de moi. Ah. Donc mais je lui dis là peut-être qu'il faudrait Consulter. le consulter. Voilà. En plus, c'est vrai que moi je pensais, alors excusez-moi des préjugés, je pensais que c'était des gens qui étaient en surpoids, qui fumaient beaucoup, qui buvaient beaucoup, qui mangeaient beaucoup, qui allaient ronfler. Et bon, lui, il a une bonne hygiène et il ronfle quand même. Alors, on va s'occuper de votre mari dans un instant avec Jean Abitbol et avec Jean-Loup Dervaux. Comment s'appelle-t-il d'ailleurs? Gilles. Très bien. Alors Gilles, Gilles va faire l'objet de toutes nos attentions dans un instant. Caroline, surtout, restez avec nous. On se retrouve tout de suite. Flavie Flamand sur RTL. On est fait pour s'entendre. On rigole parce qu'effectivement, à un moment donné, mieux vaut en rire. Aujourd'hui, on met les ronfleurs et les ronfleuses aussi, parce qu'il y a des femmes à l'honneur dans En effet pour s'entendre sur RTL. Et puis, il en est une qui entend des ronflements régulièrement quand elle ne nous écoute pas en podcast. C'est Caroline, donc, qui nous a appelé de Martinique et qui nous parlait il y a un instant de son mari Gilles. Caroline, vous êtes toujours avec nous? Oui, tout à fait. Tout à l'heure, on expliquait avec Jean-Loup Dervaux et Jean Abitbol, qui sont nos invités, que les femmes ronflotaient, que c'était plus mignon, plus élégant, voire attendrissant. Alors c'est vrai qu'on a tous des ronflements, je dirais, assez différents. Comment il ronfle, Gilles? Ah, des fois, ça ronfle très très fort. Hein. Mais ça des fois, ronfle. Oui. je ne peux pas expliquer, mais des fois, je suis impressionnée. Oui. C'est- Mais c'est en termes de décibels, c'est... Ah oui, c'est en termes de décibels. Et puis, on a l'impression que ça va crescendo. Ah oui, ça je vois ça. Et puis on se dit ça va s'arrêter, puis en fait non, c'est comme Voilà, l'échelle de ça- Richter, c'est toujours Voilà, ouvert, ça s'arrête, monte et puis encore après- plus haut. Et puis après, ça repart. D'accord. Et est-ce qu'il y a des irrégularités, vous savez? Et puis parfois même, on parlait il y a un instant en antenne avec Jean Abitbol des dessins animés de Disney où vous avez parfois des personnages qui se mettent à ronfler avec les babines, là, qui se mettent à trembler, et puis des ronflements. Jean-Loup Dervaux nous en faisait un magnifique en antenne, mais vous savez, ces fameuses, je sais pas, c'est comme une explosion avec de l'irrégularité, on a l'impression que l'autre s'étouffe. Vous connaissez ça? Non, j'ai pas encore ça. Heureusement. D'accord, ok. Heureusement. Alors, non, parce qu'il y a des degrés dans le ronflement, Jean Abitbol. Oui. Mais ce qui est intéressant dans ce qu'il dit, c'est bon, le niveau des décibels d'une part, mais est-ce que votre mari, est-ce que Gilles fait des apnées nocturnes? Est-ce que vous avez l'impression qu'il arrête de respirer la nuit? Non. Bon, ça c'est Donc bien. on est au stade beaucoup plus du bruit d'une part que de l'apnée nocturne. C'est-à-dire le matin, il ne se réveille pas particulièrement fatigué. Ah, il est en pleine forme le matin. Il m'a dit qu'il a bien dormi. Voilà. Donc si vous voulez, Il n'y a que Caroline qui est KO le matin en fait. Voilà, voilà, exactement. Dans le ronflement, il y a plusieurs stades. Il y a le ronflement qui vient perturber l'image du couple, bien sûr. C'est le ronflement en décibels, dans lequel le ronfleur se lève, lui, il est en pleine forme, mais sa femme ne l'est pas, ou son compagnon ne l'est pas, ou sa compagne ne l'est pas. Et puis, deuxième élément, c'est le ronfleur qui, lui, se réveille, lui, fatigué, parce que lorsqu'il va prendre sa voiture, il va s'endormir au bout d'une heure. Ça, c'est dangereux. Lorsqu'il va lire un livre au bout d'une demi-heure, eh bien, c'est pas possible. Et là, chez votre mari, d'après ce que j'ai cru comprendre, c'est parce qu'il a plus de stress. Il a plus de stress, il se couche plus tard. Donc, de toute façon, il le dit. Il me dit qu'il a ronflé parce qu'il sait qu'il est fatigué. Et il n'a pas eu trop peur quand vous lui avez montré l'enregistrement? Enfin, écoutez, si, parce que tous les soirs, il me dit ce soir, je me couche tôt. Mais je le connais. Donc, je lui dis, à part de couper l'électricité, de couper Internet, de toute façon, tu n'es pas un couche-tôt.
D'accord, donc il va se coucher tard, il va vous Voilà, réveiller en voilà, s'endormant, enfin voilà. bon, le Donc, truc classique. Alors, ce qu'il y a de bien quand même, c'est que, et ça on l'a noté aussi avec Jean-Loup Dervaux, c'est que votre mari accepte de consulter, ce qui est déjà une première démarche positive, Jean-Loup Dervaux. C'est oui, fondamental, mais bien sûr. c'est bien parce qu'il y a beaucoup d'hommes Bien qui sûr. s'y refusent. Donc Moi là, qui vous parle, j'ai jamais été consulté. Non, Ouais, je plaisante. spécialiste du ronflement Je plaisante. et qui n'a jamais consulté. Non, mais c'est intéressant parce que vont pouvoir dire les médecins aujourd'hui à Caroline et à son époux? Alors, concernant le stress, je vais vous le faire à la Roumanoff. J'ai mon beau-frère qui fait ça. Quand il est stressé, il ronfle. Alors, je pense que c'est parce que quand on est stressé, ça doit serrer, on doit contracter les muscles de la gorge et que ça rétrécit le passage. Jean Abitbol? Quand on est stressé, il y a 2 éléments. D'après ce que j'ai cru comprendre, Gilles n'a pas beaucoup grossi, d'après ce que vous dites. Non, pas du tout. Au Et contraire. voilà. Il a Et même il n'a pas maigri. fumé ni pris d'alcool non plus. Il a une hygiène de vie parfait. Voilà. C'est un sportif ou pas? Il essaye un petit peu. Il essaye, peu d'accord. moins, mais il essaye de Eh bien, reprendre. Il fait preuve de volonté. l'un des éléments, on va peut-être, si vous êtes d'accord, expliquer qu'est-ce que c'est qu'un ronflement. Comment ça se passe au niveau du palais? Voilà. Alors, un ronflement, c'est un bruit d'abord. Pour qu'il y ait un bruit, il faut qu'on ait des vibrations. Pour qu'il y ait des vibrations, il faut qu'il y ait 2 éléments l'un contre l'autre. Eh bien, le ronfleur, c'est l'aluette au fond de la gorge, comme on voit dans les dessins animés, qui fait ça, qui va taper très souvent bien la base de la langue, le fond de la langue. Bien, le premier élément, ça c'est l'élément du bruit. L'élément respiration, c'est au niveau également de la cloison nasale, du nez, où la cloison nasale peut être déviée, ce qui sépare le nez gauche et le nez droit, si j'allais dire. Enfin, ça peut être tout simplement une obstruction nasale. Si je vous parle comme ça, ben là, je me viens de me pincer le nez, parce qu'on a une allergie. À ce moment-là, on va respirer que par la bouche. Et en ne respirant que par la bouche, où effectivement, on va créer l'impression d'une bouche de carton. Et cette bouche, entre guillemets, de carton, eh bien, va encore plus provoquer ce ronflement, car il y a une contraction due à cet espace qui est une respiration buccale. Et il serait intéressant chez Gilles de faire un bilan complet, mais avant d'en arriver là, puisqu'il est stressé, qu'avant il ne l'avait pas et qu'aujourd'hui il l'a, le reflux gastrique, c'est-à-dire l'acidité de l'estomac qui remonte dans la gorge, provoque une véritable possibilité comme des brûlures, une inflammation du voile du palais, une inflammation de l'aluette qui va créer un gonflement de celle-ci et accentuer de plus en plus le problème du ronfleur. Donc ça, c'est ce qu'on va pouvoir vous dire très certainement, Caroline, puisqu'on l'aura compris avec Jean Abitbol. C'est le stress peut effectivement provoquer des ronflements, ce qui expliquerait les changements de comportement nocturne de Gilles. C'est plutôt une bonne nouvelle, ça. Voilà, exactement. Ce qu'on va faire, c'est que vous allez nous tenir au courant, Caroline, puisque Gilles, souci. maintenant, va devenir une des stars des réseaux sociaux pour en effet Voilà. pour s'entendre. Et vous le saluerez d'ailleurs de notre part. D'accord, il n'y a pas de souci. Et puis, je vous remercie en tout cas pour votre témoignage. Et puis, écoutez-nous toujours. Vous savez que la semaine y a dernière, pas de on a souci. fait une émission sur le sommeil aussi. C'était vendredi. C'était Oui, extrêmement, oui, j'ai écouté avec attention. extrêmement intéressant sur les Oui. lève-tard et les couches-tôt, justement. Exactement. Oui, Caroline, on vous embrasse. oui. Eh ben, merci à vous. Prenez et puis, soin bonne de vous. continuation. Et à bientôt. Et à bonne nuit, bientôt. Caroline. Au revoir.